Kanghon amonjir kerolo bon. Laso alun abang lo. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Lasi don marli atum puthot neli video along chetong thulo, nanglitum aphan nangvan thulo, labang ke nanglitum thumbnail kelang pen sitame chinipo. Si non abang ke ilitum kachinghon nei lo, Karbi Anglong along pen nongnam kachethang nei lo alangli sitame, Konsar lo, Akon Timung. Alangli ke YouTuber, alangli YouTube Nokcham Langso Production, lapen ke alangli ke inut lunsepo lapen ke dothulang, mane kosonlo pi ta ho lunjir ketoktok abang, mane lyrics. Ala he. Mane non abang nelitum dampo jo pu jo. Itum banghini non kedam ke Langminso Road. Langminso Road. Dampo pe ala. Ledampo, ledampo. Ke alangli ke rit si do pu mena tadi. Rit si do. Rit si do. Rit tong bo. Hang oke lun tok tum ya. Son. Samri ya di. Son ji bon. Jo, nangpaklang abang ke dampo, nelitum abang ke inglong lok si karlu jo lason jo. Isi neli ta ning sampik alangliphan ke akai pen lo, alangli sitame nongnam kachethang tang abangphu lo. Si alangliphan neli man kipiji pu kachesik arjuding piklo. Non abang ke inok tame palevek pu alangliphan abang ke. Chalo, let's go. Let's go. Kaleng tundok le, karlu ya lake. Oh. Nang cerita tadi. Oh. Nangle-etlo non abang ke dei. Jo. Nangle-etlo. Sar atum abang dak si kedo jo, thengpi arum, tharve arum he. Tomon nangjir. Nane dobom lale. Lasi don marli atum non abang ke ilitum kachinghon nei, Timung sar alangli along nangle-etlo. Ya, pulo sar ke. Kardom. Non abang ke alangliphan neli nangkahumrilo. Si alangliphan neli karjuji, eson son ni do. Si alangliphan neli arjuji aphrang aphrang neli YouTube channel ahin pen neli alangliphan Karbi pohoi pak pajirji kachesik do. Kardom. Nanglitum video album mate la lam arjan kelangver atum alangliphan chiniji, Akon Timung pu alangli lo, Akon sar lo. Si kechengsi neli alangliphan karjudamji alamthe ke lapuson helo. Sar nangli komantu aningkan pen lo nangli la lunjir ketokcheng la rat atum aphan pachiniji ma? Lunjir ketokcheng ke aphrang eri osomar ko ta tokdundun he. Seta halaso abang ke isi ta paplengdun thekthedetlo, ining hangdun-o pu seta. Ta non aphi abang ke bang ketok alun, bang ke kabonda pon lam arjan, lun arjan, lahai langdunpo, ili ta ning mathadun dodo he. Thekji bonle, thekji bonle, laso pen, lason mathadun pensi vangbomsi mathadun chot chot nalo seta aphi abang nangchengdun long abang ke 2012, 13 malom ason pen abang ke nangchengdun longlo he. Aphi 2015 malom an pen abang ke mena ning chirot khut ason lo he. Lasi 2015 malom pen ke ketokdun, chengdundetlo. Lapen puthot nangliphan arjingtung sar, nangli koloso alunjir ketoksi nangli ning kachingsam nei lo? Lunjir pusi me parjudun chomi ma sar? Lunjir ning chingsam nei alun ke do, non an ke dopik anlo. Ta hala kechengsi asap sap kachitini ta dolo. Non pu ta ning chingsam alun ke hala alangli lunsepi Mirmili Rongpipi nangkelunpi. Lake Kanghon Amonjir. Lahai ke ning dok, non anta ning chedokpik, ning chingsampik alun lo. Hala alun abang ke. Kanghon Amonjir kerolo bon. Laso alun abang lo. Mirmili Rongpipi. Mirmili Rongpipi si nangkelunpilo he. Lasi, lason lunsepo, lunsepi, ser ser atum nangkelunpi abang ke, ili ta ning arong lo. So aphi pen vangbomlo, pen neli jirpo thotsi lasonsi halaso athui ahut nanglunpi, Masap O Akanghon lake album ta do. Masapo akanghon kedo lo phan. Lason lo he. Lason abang lo, dun do. Sir, nangli YouTube pusitame chekhuli detlo, si nangli YouTube nelitum kelang pen ta ning sampik an, Nokcham Langso Picture ma production pen pine he. Si labangso YouTube channel nangli komantu aningkan pensi kangpulo mate koson nangning kerung pensi lason a-YouTube channel kangpulo sir? La YouTube channel alongsi kadokave atum ta amena kopi pima kelun ketok pen an atum ke daksi mo non aphi aphan sitame kachobirti lason dolo mati di. Lasi pirthe along abang thekthek atum an ke abang lasonsi paphrang dunbomlo, pu atovar lo. Pu pensi nelitum ta mathalo, seta kechengsi ke nelitum Nokcham Langso production nangklangkle ko nelitum Sariso pu do, Sariso Production pu do. Halaso alongsi nelitum YouTube channel abang chingpu paphranglo, seta halaso ihut isi keklem rap ahut, klem rapri do-an seta, anuttin anuttin ta mena mena kam kedo rap ajoine, laso YouTube pareng voi aphan abang ke klem rapri avedetlo. Laso ajoine ta ma aphi abang ke inutvet lo amat neli abang ta pu kalilo. Kai amat ke anuttin ta asai kaprek kaprek dokok apot. Si non abang ke bang asai kaprek do ahut ke bang ka apor nangchipidun thekthedet apot pu ajoine pensi neli mena non ke Nokcham Langso production si isi chingpu thulo. Lasi lake 2021 malomsi kangpulang, July malomsi kangpulang. Pining ansi ningkan hini, non July anlo te ningkan hini ason kepleng. 2021 he. Lapen puthot nangliphan nang-arju ingtung sir. Si nangli arta abang chethan un-edetji ma sir la, latum aphan. Neli ke pining an ke neli arta 53 par keparlo. 53. 53 years. 53 years celebrate lo. Choro lo sir. Lapen puthot nangliphan nang-arju ingtung. Si nangli non ove kimi atum aphan, mate non la actor, actress, aning kehang mate kemantang atum aphan. Lapen non ove kimi le he. Main abang ke. Si ove kimi atum aphan nangli ahin pen kopine kipu kangtung do ma, la rat atum aphan pachinidunji ma. La non ove kimi atum kekan aning hang, kelun aning hang, kacheparjanji aning hang atum do-o, seta ilitum asonson, Karbi akhei atum asonson ke aning hang-o atum seta nangbar thekthe, ako nangkebar, nangbar theklo pusitame avarsai kachelong thekthe, lapen katur lason katara do-o, the-o. Laso ajoine pen penang atum ke non ahut adin ahut ke kekan pen seta pirthe ahongjai along kacheklangdun long aphan ke bangjok, bangjok ta khang un-elo, aning hang-et pulote cheklangdun unlo mati. Kelun ahin seta lason thakthaklo. Seta non ilitum abang ke non apor ahut anuttin atum lahai ahin aning hang-o pusita keklem pangthimlim atum abang ing-arpik. Lasi aning chepaningding atum abang ke non ta cheklang dongdanglo. Seta penang atum abang ke ke-odun atum ta dolo. Lasi ison pen abang ke non ahut adin ahut abang ilitum sonson akhei along abang ke la non ke la hapu an ta kedodun puta la mobile dolo, YouTube channel dolo, vlogger atum dolo, lahai aphan pu ajoine pensi asapsup monit atum chechini chethek ke-onglo mati. Wala. Lasi non ove kimi atum keklemji ke anuttin ke avarsai chelong thekthe penang atum ke mane anut kaprek atum ta anut kaprek ahirjume ta pidun nangji. Alangtum kerapdun, cheto cherapdun lote osomar ove kimi atum ta ansose lahai pen keklem pen ta mo non aphi alangtum akai dingpi aphan, non kevangji aphrang aphan alangtum ta tovar chetheklongpo he. Lalo. Lapen puthot nangliphan nang-arjuthulang sir. Ning oi non. Nangli cheparjan abangphu mate actor la he. Si Karbi Anglong ta non abangke actor dopiklo, si komat a-actor aphansi nangli ning kachingsamlo, la rat atum aphan pachini ma sir, nangli ahin pen? Non pining chuning malom cheklang dongdang atum angbongsi penang ana lam arjan along ta cheparjanlo mati. Lasi na abarim pulote, abarim chet pulote non ilitum along ke dolo, Kro sangho dolo, Rajiv Kro sangho alangli dolo. Rajiv Kro. Latum ke, alanglitum ke kethek ser ser atumlo. Latum pen ansose kacharlidunji atum dolo. Lasi cheparjan abangphu pulote alanglitum ason ke thek ser serlo, ove kimi atum ta charlidun longpo. Ta ako non ove kimi atum angbong pulote dolo, Bijoy Lekthe atum ason ason ke thek ser serlo. Lun arjan along ta theklo, lam arjan along ta theklo, kelun ta theklo. Si latumlo. Choro parpik anlo, lapen puthot arju ponthulang sir, lasi actress mate cheparjan abangpi abang, komat abangpi anlo nangli ning kachingsam? Ihut isi ke nangklang chengcheng ahut Karbi lam arjan, lun arjan nangklang chengcheng ahut pulote abarim chot atum abangke alangli thekser, amen abang ning aderem lo, Milikpi he. Hewali. Hewali Teronpi he. Hewali Teronpi alangli ke apor do te non ke kaprek a-role sita klem thekbom lang, lapen thekser alangliphan ke choro ri. Lasi ove kimi atum abangke non abangke do-olo. Ove kimi atum pulote arloso osomar atum angbong pulote Malin atum ason ke thekser serlo. Malin Tissopi. Malin Tissopi, Kiran Engtipi, lahai atum ke thekser serlo. Latum ansose latum ke klem un lang. Alanglitum along aphan kaita nam hirjume di. To, choro parpik anlo. Lapen puthot nangliphan arju ingtung sir. Si nangli pen an ajak dinglo keklem aningkan dolo tema. Bonsitame labangso akeklem along abang komatne kethe keding atum ma thedung thedung aman kedo atum pen nangliphan pini nang produce dun mate pini nang archak dun ason do ma? Non an ke pu sungdor athai ke avedet lang, ekopai ta donai, bang nangkerap dunji atum ke do-olo mene. Ta hala ili kechodeng dunji atum ta kopai donai. Lasi non an abangke lason akopai abang chodeng dun longledetlo. Ning chethelo mo non aphi lason avarsai ta longdunji mene. Puthot nangliphan arju ingtung sir, nangli lam arjan, nangli lunjir penang an non malom ove kimi atum nang shooting pilo, nang cheparjan pilo. Si non abangke a million million kele a videos mate a video album ta do-olo. Si koloso a video album si nangli ning kachingsam ma mate la alunjir pusitame la rat atum aphan parjudun chomchom ma sir? Oh, neli ketokdun alun ta pen an millions kele dolo. Lasi neli kachinidam ateng pulote neli lunjir ke Durvi pu alun abang millions lahelo bon kele paphrang nailo. Durvi. Hala ke Niser Jangklim Sola. Laso alun he. Laso alun si millions kele paphrang lo bon. Lapen non aphi an abangke millions kele do-olo. Maximum ke Ser Production atum si lahai neli along pen lunjir kepon ke-onglo lapen latum along si pen an ke millions ta ledunlo. Athema alangtum ke production ta the-olo. Lasi ansose non leji dokdok ahi ta dolo. Lason angbong pen ke Dip Dip lahai alun, Selfie, lahai ke millions lelo, Lika Heman, lason kele dolo. Penang dolo. Lasi lahai ke Ser Production atum alongsi do-etlo. Lapen puthot nangliphan arju ingtung sir. Nangli inut aman kethenei abang pulo nelitum ke hoklo. Si nangli Karbi Anglong along pen nongnam kachethang det abang lo sir. Si nangliphan neli YouTube channel ahin mate neli ahin pen nangliphan nang-arju ingtung. Si nangli, nelitum abangke separate state mate Hemprek abangke longledelang apotsi nangli la rat aphan pachinidunji ma nangli ahin pen, mate nangning kehang ahin pen Hemprek nangning hang ma sir? Hemprek ke ning hanglo. Hemprek ke mantene pen ta Hemprek apharman ta chesongdunlo. Seta laso kachesong ahut ehem arit chingbodun-et, nanta lasonlo. Kedo chepathirdun thekthe. Hemprek ke, Hemprek si ning hangdun. Seta mena angbong kacharvo lahai alongsi, la Hemprek si, hem si nangchithuronglo ya, so apor ahut, ihut si apor ahut. Seta lahai abangke monit atum lahai ke kejapon atum ta aning ding nangpo. Ta non an langdamlo pulote, Hemprek kehang ke anut asong tin to ta Hemprek kehang. Non abangke Hemprek kehang atum abang ta cheton vangve remram lasonsi theklonglo. Lasi Hemprek ke kenangvekpo. Itum akhei kachingthurdun sut ansi kaprek kaprek kachingthur akhei atum along pangbardun pulote Hemprek kenangpo. Seta kehang atum abang cheton vangvedet ajoine si ilitum ke penang atum ke manghudun prong dokoklo. Lasi arnisi, arnisi ke kadokave kamatha cheton doji bo, arnisi bak chunji pusi ning kethe dolo. Si choro parphe alo sir. Lasi alangli ilitum kachinghon nei akon Timung sir. Alangli Timung sir pusitame Hemprek abang aning hang don marli atum. Pen puthot nangliphan nang-arju ingtung sir. Si nangliphan abangke Karbi Anglong arat atum abangke penang an kachini atum si ke-onglo. Akon Timung pulote akon sir pulote nangliphan si kachini kachethang abangke ke-onglo. Si nangli award pusitame longbomlo. Lapen komantu aningkan si la best lyricist, mate la lunjir ketok award kelongdun aningkan, lapen nangli kopi apharman si labangso award aphan kemanglo, la rat aphan pachiniji ma? Award kelongdun nai aphan kemathathe he, lahai aphan kemathadunde mathe. Rat atum abang adun aning doklo, lasi lunjir pen lam arjan keselam, kanghon Korhunjang Riso pu alam arjan along abang alangli lunsepi Mirmidi Rongpipi si kelun. Laso lunjir Klimso pen non an pu Theleng Rani an pu laso lunpo abang neliphan si 2019 apharman ke 2020 aningkan ke neli si aphan si best lyricist ke anong pajir ponlo. Pen kejutsi lo sir, mo pen nelitum kacharju, mane nang-arju lam boi pusitame nangpi apot neli ahin pen choro lapen non abang kejutsi lo, ning oi no sir. Si nangliphan kejutsi nang-arjupo, nangli ha bihek pen tong labangso lunjir ketok abang mate la lunsepo kemanji pu nangli ke-em mate nangli kemang do ma? Lason ke ave, neli ke lason ke ave. Bihek pen ke ning hang ke football pathu ning hangdun-olo, ta pabengdun hoi hoi chon alo. Non la lun haihui ketok abang ning hangdunlo, seta la ta riso ako ke papleng chepaplengdun thekthedetlo. Non apor kesar apor abang ke chengdundetlo, ening chekhan de chengdundetlo, lapen non mat ke pusi tokdunbomlo. Si aphrang pen ening kehang paphrang puson abang ke ave. Choro parpik anlo, si alangli aphan ansose arnam hirjume padonang si neli alangli YouTube channel nangthan-ikpo, Nokcham Langso Pictures, alangli YouTube channel along seme nanglitum humri dam-e, alangli channel along abangke ilitum thekponlongji, album punon, lam arjan punon, kaprek kaprek lunjir pusitame jumesen jumesen alunjir longponji hadak. Si jongsi nanglitum Nokcham Sini, Nokcham Langso Pictures alangli YouTube channel along subscribe lang pute subscribe damnon, share pinangpo. Non abangke ilitum kacherap chitu pen alangli 16K pusitame lengdappo. Si ilitum ansose cherap un nang, ilitum methang Karbi. Alangli pusitame nongnam kachethangnei lunjir ketok abang lo. Lyrics le. Si ning sampik anlo alangliphan neli nangchetong apot. Next video kelang longverji aphan nanglitum ne channel jongsi kelang milang pulote subscribe iknon, bell icon ta ber non. Ke share abang te neli non don marli atum. Kardom. Kardom.